Miss PAODAM yengbiriba kwai kibipo tam kumar narayam tramnok se balwenina ngasigi marubya pau pijari Netaji Subhash Chandra Bose war criminal natti haibagi signature campaign hokdokre Stop and Spread haiba hiramda nomugaiba workshop pangtokre tha amasung satrakpa tuberculosis active case finding campaign ngasi rosinkhre loinana nupa amasung nupi animaki hak manarbata sakotpa haibidu ki wahanthok achumbo oiledrobani haina President Draupadi Murmuna haikre hojik mapungba paulo bidasi Netaji Subhash Chandra Bose pu war criminal amani haina mahaki mamingda tech ama Commonwealth of Nations United Nations amade international gi organization kana hapibasi yaning de haina Akhil Bharat Hindu Mahasabha gi North Eastern States amasung Assam gi President Bishwarip Gupta na phongdokre wafam se ngasi INA Martyrs Memorial Complex Hall da Akhil Bharat Hindu Mahasabha amasung Knowledge Resource Center Foundation ani na sinduna Netaji Subhash Chandra Bose ase war criminal amanatte haina Bharat pumba jatagadaba miyam gi signature campaign hodokpagi thoramda Bishwarip Gupta na phongdokhibani Netaji Subhash Chandra Bose ki mitamda lai katsu katuna hodokhiba thoram aduda Bishwarip Gupta na makata na phongdokibada Netaji Subhash Chandra Bose pu war criminal amani haina United Nations Commonwealth of Nation amadi tongan ba prithvi gi organization kana hariba sida India government na ngasi phawba tumina leisinba se noite Second World War taukiba du Netaji Subhash Chandra Bose na tauhanba natte Second World War taukiba adugi saitheng Manipur gi praja miyam su phangke Second World War aduda Manipur gi miyoi kaya ama laikhide matam aduda pokhai hodana lehoba bom kaya ama waradu loikraba matungda pokhai ba yaudagi Manipur gi misam kaya sire asok apan kaya nangkhre madugi compensation su miyam na ngasi phawba phangdri ngasi dagi hodokhiba signature campaign asina North Eastern States singdagi signature lakh ani gi mathakta logani online signature campaign su tawgani school college gi mairoi sing su signature campaign asida signature piba yai haina mahangna makata ke ngasi gi throm aduda Akhil Bharat Hindu Mahasabha gi maikaidagi INA advisory committee gi members singda appreciation certificate amasu khusina ke throm aduda resource person sing nasu Netaji Subhash Chandra Bose ase war criminal natte haina bagi wafam kaya su phongdokhe Manipur Police ki Director General P Donglel IPS na Manipur gi border town Moreda ngasi laktuna Indo-Myanmar border singda hakthengna satuna Manipur Police ki outpost sing sagat kadoriba mafam sing yangsin khre haire ICIBH ki lamdam asida leiba nupi journalist singi oiba Stop and Spread haiba hiramda nomugi oiba workshop ama Manipur Press Club ta pangthokre Manipur State AIDS Control Society ga kusamna duna all Manipur Working Journalists Union na sinduna pangthokpa workshop aduda Babina Group of Companies gi Managing Director Dr. Thangjam Dhavali all Manipur Working Journalists Union gi President Wangkhamcha Syamjai amadi Max ki Assistant Director Panjobam Langambana athoiba mithunglen thoramapu amadi akhanaba mithunglen oina serve yake Workshop aduda media's role in reporting ICIBH issue ki matangda senior journalist Pradip Panjobam amadi media's role in curbing spread ICIBH in Manipur haiba hiramda ahong sangam mobina wangangke thonga mari laina Dr. Thangjam Dhavli na hai anganba matamda ICIBH haiba laina layong asi nare hairagadi miyoi adu amot palam chatpa natraga drugs addict oirba miyoi singna
narambana maram oiraga hojiki matamda HIV natraga AIDS nare haibada hangoiba faunari masina hariba laina asina nariba miyoi singna masagi anaba losinaba honaba yaudam natte madu losinduna layengdana laiba aduna tungda hena khudong thiba thokpa yai madugi mahut laina asina nargani haibagi singnaba lairagadi yengthoktuna laina asina narabra haibadu adu khangdok minasi asigumba akiba laiba mayam asidagi ngakthoknaba honaba matamda mediana positive oiba wafam sing puthoktuna miyamda hena awareness lehnaba hona minasi haina mahagna makhatana phongdokhi lusing basing amadi sakti pairba singna thamoi sengna thabak tarokpa matamda war on drugs mai pak bangamgani haibasi Congress party gi thajabani haina MPCC gi secretary KS Kennedy na phongdok weklei ngasi kaksing kaithel la leiba block Congress committee kaksing gi office ta pangthokpa pawising unaba amada KS Kennedy na makhata adun hai sei asigi January ta tukta kaksing district ki manung sanna Imphal More lambi gi Korakokpi gi St Joseph School mapada uniform set pa commando gi team amadagi kaksing district police na drugs phakiba thodo aduga mari leinana SP kaksing bu thagatpa phongdok luba Manipur Pradesh Congress committee gi president ke Megashan Ramadi mahaki mathakta kaksing police na public servant amana thabak tawbada ayatpa P haina section under 186-447-34 IPC gi bakhada FIR pansilakpa thong asi Congress party na angakpa phawi Kennedy na hai numit aduda uniform set pa commando team amadagi kaksing district police na drugs phare haiba pau tabadagi MPCC gi president su oiba MLA Megasandra mahak masa amadi kaksing block Congress committee gi thaupu yauna miyoi khara police ki thawam adu apen phauduna SP kaksing bu thagat wai khara pirbugi damak SP kaksinga unakhibani SP nasu harau tayamna okpi duna sa thangmina duna wari sanaba adu da president amadi Sanminari basingna harau nuaiba phongdokpa galoina thagatpa phongdokki war on drugs ki khongthang ase Congress party na su sagali war on drugs ki chapchaba aroiba pandam adu puthoknaba honabada Congress party na su mateng pangani war on drugs ta police na loriba thodang ase thagatchari haiba wafam sing asida IPC ki amadi CRPC ki kalam section da sokpa yawbage numit aduda haina khiba sanakhiba wari adu SP kaksingna masagi oiba wakhalon da munna amtang Kantaduna FIR palibasi minasu lainasu yagadra haiba adu amuktang munna kantha ningi hainasu phawdokki ngasigi pawmising unaba aduda kaksing district Congress committee kaksing hyanglam amasung Wawai block Congress committee gi thobu kaya su saru yakhe mafam khangdana mangkraba BDF and Premananda bu ngasi phawba lenga kasina mari makhong puthokpa ngamdaba haibasi atai police personnel singi pungning wakhal Hantagadaba Tawongni Haina MPCC Vice President L. Tilotamana Pongdrokli Wafamasi Hawkiba January Tagi Tang Kun Amasung Kumathoida war on drugs ki Kongjanga Madi Lenana Sabi Karongi area da Poppy Pambi Mahantahan Bagi Tabakta Sarugakiba BDF and Premanda Mapam Kangdana Manki Badagi Ngasi Power Tiba Pangder Laiba Asigi Matangda Pangtopa Pawin Pam Amada Tilotamana Pongdokibani Pawin Pamadu Tilotamana High and Premanda Mathau Pangtholingaida Mafam Kangdana Mangkiba haibasi singnada bangamde Laibak Tividi Premandagi Mari Makhong Kangdoknaba lenga asina ngasi phawwa masak topa action amata lokhotpagi mabita de nakalamurumda BJP gi lenga lakpadagi state asida administration phagale haina lauri lenga asigi administration phagale harbadi Premandagi thodok asi athubada sabchaba mari makhong puthokpa ngamgadabani adubu ngasi phawba Premanda thiba khangdra laiba asina lenga ki maikaidagi karigumba ahoiba amasung ahoba leire haibadu takpani natraga Manipur police na khongol liba amasung khut thaba ngamloidaba kangbu amana Premanda phakhrabra haibasi hangnaningai oiri tholiba thodok asi taraina lobo sumde uniform da team oina mathau pangthoklingaida personal ama mangkhiba haibasi araibu afam natte lenga na saksiliba war on drugs ki Kongjang asi MPCC na sagali adubu Kongjang asi gi manung sana tawriba thabak thorum sing asi serious oiba wat padawna tawri mafam khangdana mangkhiba Premandagi mari makhong athubada khangdoktuna mahaki mung manungda sinanaba lenga kasina masak thokpa thabak athubada lakhot kadabani haina su Tilotamana dabi tarokli National Program for Control of Blindness and Visual
empowerment ki makhada Medland Foundation amasung South Eastern Sporting Union sesu kaksing na pun khusam na sinduna nomoi oiba lem na mid lang bai camp amang asi ayuk pung mapan makhairom tabadagi hauraga nungthil pung mari makhairom taba phawwa sesu gi campus ta pangthokre lem na mid lang bai camp adu da mioi sani rom da vision check retina evaluation amadi eyesight check tauki aduga sada yangkai discount ta hidak amadi anok phangan baga loina na lenga ki health card sin aduna sija others yaima eye hospital da ngaudong amadi mipan ketok pagi khudong sabasu piki Kaksing na schedule ka certificate phangna bhona bada asabu thodang lobiramba People's Museum Kaksing gi founder Pandit Manglambam Gaurchandra Kaksing makha lekai da leibana ikhang khawdana January tang 13 nithaukaban numita manung matam sadana lekhidabada representatives of Lois Kaksing gi office ta lekhidrabagi thawaina mapugi lekol da ing signal layunabagi damak minute ani tumina leptuna awa phongdokhe loinana imung manunggi awa badasu saruk ya quickly Amrum dasu lamdam sigi sauthungai warba saknai ba scholar Pandit Aiba amadi People's Museum Kaksing gi founder Manglambam Gaurchandra haukiba January 13 da lekhidabada Site Seva Samiti Kaksing amadi Masasanu Kaksing na awa phongdrokle Site Seva Samiti Kaksing gi secretary Khetri Mayum Joy Kumar gi yumda ngarang January 13 leba ko bunimita pangthokhiba awa phongdokgi mifamda Pandit Gaurchandra gi mafam dai kai kumna utkhe amadi leikhidrabu ningsingduna magi maramda wafam kya phongdoknakhe mifamduna leikhidrabagi thawaina mapugi leikonda English sikna layunabagi damak minute ani tuminna leppaga loinana imung manunggi awabadasu saruk yajakhi Lenga ki war on drugs ki yathang puduna Sandel district ki sabi karong police station ki manung sanba Phaisi village da popi yanthatpa satkhibadagi mafam khangdana leiba BDF personnel bremandagi langjra langjin puthokpide lenga ki thabak satkhiba security ama ngangbada thawa sade haiduna JC amadi miyamna ngasi ayu anganbadagi hauduna thawalda Asian Highway 1 Imphal More lambi thingbagi khongjang sangsilure lenga ka hiram kharda yanaba porokpadagi khongjang adu handokre hairi ngasi angan bayuktagi hauna premandagi ponofam lamdamdagi yam tholaktuna Asian Highway gi thawal wangmutaba okram area singda lambi thingki school college amadi laison tinson gi chatpanatana atai gari amta salhin khide pamdam thodok sing thoktanaba police nasu section na ngak sen ki ngasi khongjang aduda youth sporting club Kundong bam laikai kiam sipai na su sawat ki amadi thawal gi tongan ba lambi sing da su miam thorktuna lambi thengki tungda thawal gi additional SP ops okramsa wangkhombana lusingba police team amal laktuna JC ga wari sanaduna JC ga Manipur gi lenga ki semester ga unarga hiram asida wari sanana ba haibadagi JC gi team amana semester nongthobam biren ga unana ba chatki aduma pu JC gi team aduga semester ga di unarkhide Manipur lenga ki works minister Govindas Kuthau jamga oina mahagi office chamber da JC ga unakhibda thawal gi SP Jogeshchandra Hawizam amade Khambok AC gi MLA Os Surji Kumar Suyauki unabadu da lenga na karingba hiram kharda thajaba pirakpadagi yanabu proktuna matam kaktana sangsilam ba lambi thingbagi khongjang adu handokre hairi lenga ki war on drugs 2.0 gi manung sana Kangpokpi district police na Tata truck amada shop case yankhai marida lotna porakpa heroin number 4 powder gram satruk nifu ga konana mioi ani farba mioi ani adudi gari adugi handyman oiba Imphal East district ki basikhong mamang lekai dagi ningombam senis sahi kun nganipan apokpa and ibol amadi gari adugi driver kaibul lamjau forest gate dagi salam devan sahi kunthra ga nipan apokpa leikidraba S tombadi Iram asigi matang da ngasi Kangpokpi district police ki SP gi office ta pangthokpa paw mising unaba amada SP TS Bikramjit na akak naw paw ama phangbadagi haukiba December 13 gi numidang pung 10 ga makhairom taba matamda Kangpokpi district ki Tingbongjang village gi market set ta district police ki addition SP operation Abdul Kalam Kangpokpi police station gi OC amadi Gamnom Saparmaina police station gi orsina lusingba apunba team amana lambi da lakpa gari sing frisking amadi checking tawki matamadu da Tata truck registration number NL01AC 5936 ase Imphal romdagi lakpa ubadagi khamduna check tawki check tawba adu da gari adu da heroin number 4 yawgi singnaba laibadagi gari adu executive magistrate yawna check tawnaba honabada numidang oibana executive magistrate
लेरमदबना नुमिदांग अदुमा पुलिसना ngak selga thamki nongalaga executive magistrate yauna gari adu check tawda gari gi speaker box amadi driver ki cabin da hairiba yamlaba heroin number 4 sing adu lotuna thaleramani madudagi gari adu tharukriba driver amadi handyman adu phaduna makhogi mathakta gamnom Sapramena police station na case ma lakhutuna thodok asida kana kana yauriba haibage haiba adu thidokpagi thabak sathari loinana pharba mi animak ngarang court puthokuna numit tarani gi police custody da remand lautakare maramasina asigumba khunai ma bu mangba yaba thabak asi makhatana kanagum amatana tawganu haire Sehingga Februari tang kunmari dagi kuntrok phawa Imphal City Convention Center da pangthukadarba International Bioresource Conclave loinana 22nd Congress of the International Society for Ethnopharmacology amasung 10th Congress of Society for Ethnopharmacology ISESFEC 2023 ki curtain raiser ceremony ngasi Institute of Bioresources and Sustainable Development IBSD na Sinduna Institute asi conference hall na pangthokre from the Professor Pulok K Mukherjee IBSD na region asi gi tungi miro gi damak bioresearch sing develop tawno win sangsilba khongjang sing highlight tawol loinana chaliba tha February da pangthokadariba International Bioresource Conclave and Ethnopharmacology Congress ki matang dasu sugai wafam thangki tharonggi chief guest oikiba M Yaskul Maitai Commissioner Department of Science and Technology Government Manipurna IBSD na paikhatliba research activities singi matangda thagatpa phongdokki from the saruk yakiba A Jayakumar Special Advisor Binana Bharatina Malem Gilibak Nifuromdagi scientist sing na saruk yagadoriba SESFEC 2023 SC sinbigidamak thagatpa phongdokki State TV Cell Manipur amadi Community Network for Empowerment kon ani sinduna drug user community singi marakta ahanboina thabum amasukna sathrakpa tuberculosis active case finding campaign ngasi losinkhre USA da based over O'Neill Institute ki makteng loinana Imphal East amadi Imphal West ki mafam singda sathrakpa campaign adu wangkhai thambal khongda leiba ban of hope alcohol and substance abuse treatment cum research center da losinkhibani From the National Tuberculosis Elimination Program NTEP Manipur Advocacy Communication and Social Mobilization ACSM Officer K Deven Amadi Gongi President RK Nalini Kanta Yauna Maru Eva Myoy Kyan Saruyake from Aduka Mari Lenana Gongi President RK Nalini Kanta Hai Tabum Amaz Satrakiba campaign Asina Lebak asidagi kumja 2025 phawi manungda TV lena muthatnaba thamliba pandam asibu mai pakhan bada chowa mateng oirgani makha tarasu lupasina lamdam asida leiba drug user community singi yaiphanaba thabakaya paket khigani haike JNV entrance test thagdaba mairu sigidamukta thado students association Southern Hills na sinduna thama sumna sathagadaba free coaching class ama ngasi hodokre kangpokpida leiba kangwi Christian College da sathak gadaba coaching hodokpagi thoram aduda DFO Kangpokpi and Ganesh Kangpokpi PSK OC KH Sunil Kumar amadi District Supply Officer Niki Yauna Marueba Myoy Kyan Saruk Yake thoram aduga mari leinana OC Sunil Kumar na khunai amabu awanba purakpada horikliba mairu singi thodang asi yamna sawi maruoina aikhoina tungi mirol warikadaba mairu singbu education gi mateng na asumba maikai amada Wahudrabadi ngasi lamdam asida thokliba pamdaba thodok sing asi amata thokloi maram asina lamdam asigi education system asida kanagumba amatana ayat apan pidana thamba mathau tai amadi ngasi gi asigumba coaching class asi makha tanasu atopa pham kayada pangthokpa mathau tari haike Manipur Home Guard Employees Welfare Association na Home Guard ki puwari da angok busebang da sanana yektuna leherugadaba thabak thorum kayabu Singthaningai oina mangjil thaduna honabikhiba association sigi president Yanglem Mangibu marirak suba oina harau tiam opagi thoram ngasi JM hona pangthokre thoram da Manipur Home Guard Employees Welfare Association ki president Y Mangi Singh Manipur ki tongan ba district singda leiba Home Guard ki battalion commander Singh in charge Singh na president member Singh oina saruk yakhi thoram mari leinana Manipur Home Guard Employees Welfare Association asigi president Yanglem Mangi na haikibada association gu nuksibiu aikhoi masel punsinduna amatoina punna saninaduna
honorable matamda department asi mapung phaba oigani haike matamamuda lambi sorokta home guard personnel ama oina satpada phanglamba senthoptuna maram oiraga miyam marakta tinba ngamlamdabani adubu ngasidi miyam pungnamakna amata oina punna honaminabaduna khudong saba khardi phangmang ngamle tongan ba thabak tharam sing law and order ngakpada home guard personnel singna phangliba thagi pe yengdana awana thidana thodang lori haibada haimin mathok loi haiki makhatana home guard ki family khanbiraga ration money da pension scheme yauna matam gi lengak na piba khudong saba sing matam chana pihan ningbagi apamba phongdoki loinana handak pangthok kiba republic day gi thromda home guard ki band party contingent na band party singi sangdamnabada ahum semana phanglakhi bada percent singbu pung thogot paladuna thagat pa phongdoki memso ima kombi laikhidabagi drama pon suwa mapok kumon ngasi ningsing thoram ngasi mahaki yatafam oikiba lampel sana kaithelda haika lekat tabduna pangthokre poili lemrol mera paibi apunba manipur sinduna pangthokiba throm aduda loop asigi president longjam memso amadi mera paibi welfare association kanglepak ki president r rengsonga koiring na president member sing oina saruk yaki throm aduga mari leinana longjam memso na hai lamdam asigi naha nupi angang kaya lalhoba namthabagi mingda assam rifles na sarak tamduna bihat thina hatokpagi khongchat hengalakpa matamda nisaban haina ima singna ahing yarektuna isa sing kalami madugi matung ima mayamna pullaga maya paibi lingkhatuna lamdam sida amuba lo chanriba kaya thingnaba onabada laikhidraba ima kombigi thodang aikoina kapham thokte manipurda ima singna ngalingai matamdagi hauraga mayai kawa sinjak thingduna lai adubu ngasidi lengakna waron drugs su chathaba yu su yonbagi ayapi ba drugs ka konana pharba miyoi amata su selak pide drugs lalonba sing adubu phamnaiba miyoi ngaktani hayaduna lengaki waron drugs asi ona tainaba thongni yaning de haiki Federation of Civil Society Organization Fox Manipur's lamdam masigi seminon amadi economy phagat hanabagi pandamda tongan ba development sing program sing pangthoktuna lakhibagi sorok am oina haukiba January tang 19 dagina kunthama thoi phawda satharakpa numit marini gi training program loisinkhre haiba training program asi Federation of Civil Society Organization Fox Manipur amasung Krishi Vigyan Kendra Imphal East Manipur ga kusamnaduna pangthokibani training program asida tongan ba subject expert amasung scientist singna mushroom cultivation gi matangda angom Punil Kumar managing director Purairomba farm private limited na warol thamke loinana vermi composting and organic manure gi matangda Nandini Songtham SMS agronomy KVK Imphal East na wangang ke amasung scientific fish farming in Manipur gi matangda Dr. MA Salam SMS fisheries KVK Imphal East na warol thamke training program asida Manipur gi tongan ba district sing Imphal West Imphal East Thawal Sandel Bisnupur Tenopol amadi kasar gi puna training maudraga ni thoina saruk yakiba loinana training singda participant certification su yenthoke Kasing tabam sana thoiba sarma da pikiba Padam Shri Award adu masana lemna handokadabani amadi paliba lenga kasina su nomination adu lale haina sengdokidabani haina huel langon Thangta Association gi Senior Coach Huidrom Dinachandrana ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawmusing unaba mu da phongdokrei mangna hai lemjeringai oraba Padam Shri Award lauthokpada hanagi MP Thonajam Chawba amade waja kasing tambam sana thoiba sarma anibu khalakpa ase yamna nungaiba amadi nungaiba amani adubo waja kasing tambam sana thoiba sarma bu sports ki oina lauthokpa ase mahakti sports ki saknai ba sanroi amadi waja natte mahakti thangta gi wajani thangta sports tawba misunate thangta gi sports pu state national international thakta pangthokpa amadi pukhat pasu yaude subnagi culture gi oiba performing art tawbani sports department ki makhada national international olympian kayabu hundoklaga karamna sports tawbasu nataba mangonda sports ga mari leinaba Padam Shri Award pibano sports department na recommend tawba orgadi national international amadi olympian miyambu ikaiba pibanatra thangta sports ga mari leinaba oina Padam Shri Award lathokpa orgadi thangta sports ki maram khangdaba thangta sports ki state national international amadi da amukta yaudaba mangonda karamna thangta sports ga mari leinana Padam Shri Award
की रिकमेंड मणिपुर न पीबनो थांग ताबु नेशनल इंटरनेशनल खेलो इंडिया स्कूल गेम्स यौहन बदा थौदांग लौरिबसिंग ओजा हुइद्रोम प्रेम कुमार नि मतौ करमना थांग ताबु मालेमगी सानबुंगदा यौनबा होनरिबा ओजा हुइद्रोम प्रेम कुमार बु नाथैरगा थांगता स्पोर्ट्स का मरी लेनदबा थांगता कल्चरल परफॉर्मर अमदा पीबा हाइबसी यानिंगदे हाइना फोंदोखि सही क्यागी ममांगदगी हौना मितै मैतैबु इंडिया गवर्नमेंट शेड्यूल ट्राइब लिस्ट जहरलु हाइना पिसिनखिबा मेमोरेंडम अदु ngasi फावबा थबकता onthorok tabadagi sahi kaya sangna sangsilakiba khongjang gi saruk ama oina ngasi Bishnupur district ki tongan ma pham singda miyam na human sem nuna kholau kya laudna khongjang sangsin khre ngasi moirang lamkhai kumbi kaithel amadi wangu lupa marupta scheduled tribe demand committee manipur amadi mapham sing adu club organization sing amadi maira paibi kya na sinduna sathakiba khongjang aduga mari leinana moirang lamkhai da mampil gi president ke Padmavati Devi na phonokibada sahi kayagi mamangdagi hauna SDDCM na mitai bu scheduled tribe lista sahanbiyo haiduna sangsil liba khongjang asi aikhoigi tungi horok liba isa isu singi damaktani haiki New Delhi da pangthokpa National Commission for Women likhat khibagi common from the saruk yaduna President Draupadi Murmu na haikibada Women empowerment yaudana strong and healthy society ama oi bahai oithok loi socio economic cultural amasung political gi mafam singdasu nupi singbu mapung phana saruk yaba ngamna ba aikhoi punna thabak tawminagadabani women empowerment haibsi social justice ki wafam ama oibitanatana malemda India ki economy asi khwaidigi chawba manga suba oiribani amadi $5 trillion romda sangsilakli bani pandam masi phangnana ba honabada nupi singi su charba thodang leibani lebak asigi mahi masil phasana hairaba mafam kaya phawdasu female foeticide ki awawa kudam kaya leiri oiriba phim asi semdok nagi dama government ki daita khakta natte society punam su yauribani nipa amasu nupi animaki hak manarbada chakot pahaibugi wahanthok asumbo oigedoribani nupi sing khakida tonganba commission karigi mathau taibano haibagi wahang singi matangda president Murmu na haikibada aikhogi isal isi amadi isa nupi singna atyada paiba yaure armed forces ta leadership oirakle adubu amaromdadi domestic violence ki awaba kaya mayoknari gender equality amadi women empowerment ki damakta commission asina tawriba thabak singbusu mahangna thagatke sanbugi pauda All Jirbam Sports Association as San Sinduna Mamang Thagi Kuntra Dagi Hoduna Jirbam Higher Secondary School Gi Sanbungda Satrakiba Kunmapan Suba K.C. Malik Memorial Invitation Football Tournament 2022-23 Gi Ngasi Sanakiba Mesta Cookie Sporting Club na Oriental Club pu goal nipan gamada maitiba pikre Hayangi Mesta LFC amadi RYC team anina sanagani Tournament asi Jirbam Gi Kalinagar Leiba Priti Rani Maliki Mapuboki Mingda Katsabani Hairi Hauzik Aroibada Maroi Pahnu Pizari Netaji Subhash Chandra Bose War Criminal Nati Haibagi Signature Campaign of Dokre Stop and Spread Haiba Hiramda Normal Eva Workshop Pangtokre Tham Sunga Satrakpa Tuberculosis Active Case Finding Campaign Nasi Rosin Kre Loinana Lupa Masung Nupi Animaki Hak Manarbata Sakot Pahaibu Yuhantok Atsumbo Vedrovani Haina President Draupadi Murmuna Haikre Nasigidi image parum sadok sawa matang se lojere miambu amuk khana khurumjari